kadom nili Robinson rongkar YouTube channel lain kan itu han paklang poni jasemet non nili interstate border area tapat hawar sinon nili to jasemet dak ada masar teron hem nili cetong jira sinon mat jong hedong tak nili sini nili nuna paklang mon po program apa ini tentang nang dunong lang sana gitu ngomong sapeng pon nili paklang mon po si poni nunat kenan nang lelo muni to na paklang mon po magari gato wet lang tayo lang pon lang pon ni nila tumda bom lo malam sana tak ketum ada masar Jepang non hamle pola sini na paklang mon po ini orang memeji daga dak Meghalaya awar kedai kai si kilun ke kan kadoi ta ning rom melo sini di yang paklang mon po nolap sa di tumda ko polisi ano nila paklang po bakalo apa masar ahang kardi jetang rol teng pari pengdon nagarang masar jasemet primerus terompi vet John Timun 4 February 2002 gas kardi anglong yang baklang mon po namna thapi respect tapat our interstate border area tapar our resmen ke Pangdon nanti aja tong don masih ini karbom non malam sapi don ratem cetong kai masih tak bangun po baik itu adalah kalau pakai ngomong po kadang kau beda kacu tomara tu mana sampai dia ngomong pas senang itu menghanang dari boneglo malah bangso pecihnya pendi ni ngecil dok mata kacu sebelum hafal tombak nangre lo felicitation English kan langsung program lama itu mereka sudah ngomong sampai kadang kau beda inci ane jalan mele sudah me non asam sudah party malam sudah party dak macam tong dini pasti ni selo sini tumure lo sih malam sapi ni tu cetom po Tacho parladi alang lang samje thego mane kaninje ponasame alang li kanil tuma all things silo kadogo yemen bensi alang li il tuma pan lampe thini vesame etkam do bolote da athelo kamai pan session velo ave punote tapai ka programs se camp on super Veronica tok bpm ko to pino iru đây kalau jasa ini interstate border tapar hawa Meghalaya border tak jasa teron hem ada masalah lah non kenapa dan berapa itu kan tempo ini nuanat ke apa tu di pajir so cepat di bangla lah sih nampak yang nampak sepo Mungkin tak dapat terang lagi tu hakan dan berapa penanjir potong dalam tu nanti bangla asal jasemet karbi kita ni nampak karbi masih cepat di Pangdon non dak interstate border areas dak terang jasemet primerus terompi lakukan John Timun untuk ada besar pilih baklang masih ni dapat nampak maupun yang bom
Jasamet ini interstate border Meghalaya Habar dak Teron Hen Jasamet Adamasar Pembruk Teronti dan Adon Timung Kapalitan Don Jasamet Kuntin Don masih dapat ini unit Teron Lodak Ilong Habar Jasamet Meghalaya Kebar isi Royal Music nate Riso alunkan kira-kira terdak Jasamet Masa music ini sangat pulang berani kalau kita tahu ada border ari silong itu masih doni dapat kamu belum ketik ke thanks to the karakter blog munir sandat kali anu hanta kira-kira tu ani terang masih itu bahkan ani ta ani orang juga sudah kalau mau pun ini mana kira-kira tu kalau kaje ini orang ini masih ada nanti tu teman apa masa buri kalkerot kemudian kerot Jasamet waktu kenai itu dolan kedepan kendor kemudian kerap kenai border dak Habar Silong tadi Jasamet border Habar interstate border an Habar dak kemudian kerap kenan ketek ketundo dak ketum Karbiang Long Habar mana asal kemudian kerap ketek ketundo dak ketek ketum Long tadi masih pun ini perlangan pun lain kesar itu kerap ini lah asal kemudian isi ini orang ini kemudian kerap apa ini kayak fokus itu mungkin orang orang salah sih nanti juga nih kayak tek dong lah ada kemudian kerap itu juga tak langsung langsung selang pardon sih sekarang ada Jasamet ada kemudian kerap our side mau bisa kelongkat kembali isi anna mahir kemudian itu mana sok kerap karena yang ketika kondisi karena panang apa sih dan itu ketek akan dopik mana kerap ada yang kerap itu tentang karena panang ini terong itu ketek akan melihat misi kerap itu ada kemudian Aeroport kan sudah kesangan pun datang ini Jasamet ini interstate border Meghalaya Habar dak tepat ada masar Jasamet ini dak ketong dun don rata ini dun grup foto lalu saya langsung dapat lawan saya po ini YouTube channel lang lagi kan orang insan bagi tahu korban itu ini YouTube channel lang yang like kita share kita dapat lawan po border gambar jola di itu udah das pokok lo masih Jasamet West Karbiang Long District Headquarters Jasamet interstate border Habar tapat Habar Jasamet ini Capang Pandon Bisipan Arun Kajan Asamasar yang Anco Bomlas itu Anco Kapitan Ras itu ketemu walaupun Anco lain itu mana Anco Bomlas itu kata awak turun dadu, langok turun dadu. Muni jati lang lapong na tala si Wan Bong lo. Tolong tayo bang sak der kita masih. Kita ke tolong tayo lah si Wan Bong lo. Net mun bagi thok sinar ka tarang. Yo ni.
koron jasmet don itu dak ada masar naji tondun tapat habar antar state border Meghalaya border area teron hem sino tum jasmet kecho jum tangdet penun tum jadam por pahamren ase non apornon baje filo ase tuar pan miu ase tum non rambo polo ase ni paklama politum ngani nunganat don rap kado ta tong hana paklaman po lapo ni nunganat do lo muni tum tharo lo lapo lang bomo ne non dam po ni tum non paklaman bomi no se mihi dak harbi jutan arona teng kang famle me ti hita nei mi pisuking tadam me ti hip tado no se lahai me ti hip kado ni paklang bon po aklam ningro me la dak border hawarta on ka papiwa hawar kali muni tum ithek kare do se dak simet ansa se ore pin ekdom mi pinglang dak ni pinu da dak ke ton lo ya ni pinu khana ya ton na se dak jo la pinu da ni pinu dak ani ton da se tong lo lo se mi ping lo se an cha la sing mi tim ni jena sin paklang lo po lang bom Penan muni cetong pini inglo habar pothoi pitsta daktai sipan ako son gari lono pan papio habar gari lono border areas putame dak thanat kelang habar sage pusame no dak penan gari gora kacetong temunta non iplenan jujunta na penon nitam boha chera policy jasmet dak interstate border habar kelang bang abip thot sama pen thang kam choklen pen WhatsApp na tona dak penan aben thang ching thura war cyclem nasi jasmet dak muni tum farmer jasmet am thang sai ka ti pen am thang ka thur nasam do nasi kado be pan pa phio kali tum dak damasar non jutsi non kechojun tang jobom lang bata drotom kechojun ke tang tang no dam bom po sinya paklangan po ini rome apa halo best kar banglong district headquarter pen kilometer sikap anbak pehले devi nasmat interstate border ahwa Meghalaya ari dak kana tu gwan longle tu dolang montak gwan longle tu sak gwan lo ten panri dak ni paklang pon repon ma paklang pon thai pon se thaklong le tu sak thaklong teng pon se mo thi gwan lang plong te dak ni li channel long lang itha la de tak na tum ni channel subscribe ira like tha and pen subscribe tha tak la mon po